Moien. Sinn ech live? Funktionéiert et? Nee, weist näischt un. Ah dach. Weist un. Mee net do wou et d'Nummer uweist. Moien. Nach keen do. Also da man ech Sharing op äh, Facebook. Sou. An da maachen ech e Sharing op Twitter. Du nervs. Twitter. Sou. Ah, moien, et ass schonn een do. An nach een. Salut. Schon 10 Leit déi kucken. Respekt. Gitt der net an de Kino? Oder eraus an de Restaurant? Nee, dir sidd hei. Bei mär am Videochat fir Lëtzebuergesch ze léieren. Dat ass esou schued, ech hunn erëm esou vill Zäit haut verplempert fir dat mat där Technik alles un d'Goen ze kréien. Mä bon, iergendswann, iergendswann packen ech et och. Ah ja, wat ass dat doten dann erëm? Ja, an hei de Link. Salut Eugenia. Nee Eugenia, ech hunn äre Mail net krut. Sou. Héiert der mech? Sou, ass et iwwerall. An ech sinn da lo rëm bei Äech. Oh, ween ass dann alles do? Also, Moie Sarah, Moie Batol Helal, Moie Fanny John, Moien Aisha, Moie Khaled, Moie Michèle, Moien Eugenia, Moien Amadou, Moien Alexandre, Moien Domenico, Moien, wéi geet et Domenico? Et geet all Dag besser, éierlech, also. Michèle, héiert mech? Moien Eugenia, d'Mailen hat ech iech scho virun enger Woch ongeféier geschéckt. Ech kucken nach eng Kéier a menger Mailbox, normalerweis äntweren ech ëmmer direkt. Sorry, vläicht sinn se am Spam gelant, ech weess et net. Ech kucken eng Kéier no an dann mellen ech mech, ok? Ass d'Kamera net e bësse kromm? Nee. D'Katja ass do, d'Natalia ass do. D'Kazar Jar ass do. 21 Leit déi kucken. Villmools Merci. Jo, an d'Cecek ass do! Cecek, wéi geet et? Lo feelt just nach d'Yolanda an de Louis. An d'Gisèle ass och do, moien! Tiptop. Ech héieren op der Neiegkeete fir iech ze treffen um Radio rtl, Batol Helal. Jo, ech war haut bei rtl. Haut de Moie vun hallwer 12 bis 20 vir 12. Ech hunn de Clip och online gesat op mäi Youtube Channel, da kënnt der en hei nokucken. Nashid Al Rim, Nabil, léiwe Jérôme, du bass hei, léiwen Nabil, du bass och hei, Olga ass do, super. Et klappt awer iergendswéi. Moie Samra, ech hunn Iech jo eng Mail geschéckt. Wier dir och kucke komm, wann ech d'Mail net geschéckt hätt? Est-ce que vous seriez aussi venu si je ne vous aviez pas envoyé le mail? Would you checked out my YouTube channel if I wouldn't have sent you a mail? Moie Gero, moien Iva. Du bass hei oder du bass do? Jo, pardon. Anano, moien. Dat ass geckeg. Hei ass elo schonn de Videochat Numero 13. 13! Wéi vill Videochatten maachen ech nach an der Quarantän, Ärer Meenung no? Ah, schreiwe mol hei. Wéi vill Dausend. Ja, 365 Deeg. Perfekt. 1000 ass gutt. D'Katja seet 100. Ah, ech däerf meng Nues net upaken. Mir gesinn eis wann ech an der Retraite sinn. Also nach 20 Joer. Verréckt. Den Alexandre freet, Ëm wat goung et op rtl? Maja, rtl huet eng Sendung vun 10 bis 12 Auer an do schwätzen se e bëssen iwwer d'Aktualitéit oder Leit, déi ja grad eppes virzestellen hunn. An et waren zwee RTL-Mataarbechter, déi e bësse mat mer geschwat hunn iwwer Handy. Geet alles iwwer Handy. Ech sinn net dohinner gefuer. Ech hu gëschter d'Success Story op Lëtzebuergesch héieren. Nabil, wat gëtt et Neits haut? Jo, also wéi gesot, ech hat de Moien do bei rtl ugeruff a si hu mech e bëssen iwwer d'Lëtzebuerger Sprooch gefrot, iwwer d'Schwieregkeeten a se wollten einfach mol esou e bësse wëssen, wat leeft, wat wat Neies gëtt. Mir hunn iwwer d'Kräizwuerträtsele geschwat, d'Sproochespill op rtl.lu, e ganz e bëssen iwwer de Videochat. Hien invitéiert mech nach eng Kéier, sot en. An hie wollt, datt ech e puer Froe stellen, e puer schwéier Froe fir d'Lëtzebuergescht. Sou, wéini fält en N ewech, wéini ass et Dativ, wéini ass et Akkusativ? Voilà, dat war Mol flott. Ech hunn also wéi gesot dat och op Facebook gepost an op mäi Youtube Kanal. Ech wollt Äech et och ee Momentchen hei virspillen, mee d'Soundqualitéit ass net immens gutt. Ech hat vergiess et mam Computer opzehuelen. Sorry. War awer léif, dass den Patrick Greis an de Mike, jo an de Patrick, Ech kennen hie scho méi laang, hie freet heiansdo no. Voilà, et war eng wonnerbar Reunioun. Merci Batol. Reunioun géing ech net soen, Interview, Reportage. Jo, soss weess ech effektiv net ganz vill ze zielen. Ech hunn erëm probéiert mam Computer nei Tricker, et ass guer näischt méi gaangen. Gëschter ass et bësse besser gaang, haut ass erëm guer näischt méi gaangen. An et sinn ëmmer méi Enseignanten, déi mat Zoom schaffen. Ech muss dat wuel dann och maachen. Ech fannen dat zwar flott den Youtube Chat, mee anscheinend ass Zoom besser. Ech kucken wéi dat funktionéiert. Jo also haut ass dann Workshop, Atelier. Jo Alexandre, Zoom fir Coursen ass flott. Merci Anano, Zoom ass besser. Ech man mer hei sou vill Aarbecht an jo Zoom ass besser. Ah, Katastroph. An ech hu mäi Mikro vergiess. Eieieiei. Bon, egal. Äh, wat wollt ech? Äh, jo, d'Tafel. D'Katja schreift, Ech hat haut e Conference Call am Yoga. Fir via Zoom. Awer et gëtt ze vill Leit, déi Zoom benotzen. D'Connectioun war net gutt. Ah. Wéi vill Leit kënnen dann an de Zoom erakommen? Wéi vill Leit passen am Zoom? Dräimol an der Woch? Dräimol? Ech maan all Dag, dat geet schonn duer. Bon, maan ech hei d'Tafel mol un mam Programm fir haut. Voilà. Ech hoffen, dass dat elo klappt. Ongeféier 50, oh la la. Voilà, wat wollt ech elo hei maachen? Ah, op d'Tafel ëmschalten, fir Iech ze weisen, wat ech fir, fir, fir Iech haut preparéiert hunn. Et ass vläicht net fir jiddwereen eppes dobäi, hein? Sinn der vläicht, déi sinn ze staark, déi soen, Oh, dat do langweilt mech. Kee Problem, Der kënnt gäre bleiwen. Wann Der net wëllt bleiwen, ass och gutt. Der kënnt och herno de Clip nach eng Kéier kucken. Fred Le Monégasque, quel niveau? Oh, dat do ass A2 eent, A2 zwee, net B eent, nee, nee. Et ass e Punkt, deen ech erkläert hunn e Méinden an en Donneschden an et sinn e puer Leit, déi hu geschriwwen, ech verstinn dat net, erklär dat nach eng Kéier. Dofir hunn ech dann haut dat preparéiert. Et ass En Haaptprinzip vun der Lëtzebuerger Sprooch, ëmmer dat selwecht, Beweegung, Positioun. Mee da kënnt nach männlech, weiblech, sächlech dobäi an kënnt an, bei, op dobäi. Also et ass net einfach, ech weess dat. Dofir trainéiere mer dat den Owend e bëssen. Da weisen ech iech dat op der Tafel. Ech hoffen, dass dat elo klappt. Net esou richteg. Ech mol hei bësse méi no do. Bësse méi no sou. Jo, also haut ass de Cours vum 28. Mäerz 2020. Mäin Numm ass ëmmer nach Jérôme Lulling. Merci, datt der nees matmaacht. Nees, dat heescht à nouveau. Nees, jo. Dëse Videochat ass en Atelier Workshop. Gëschter hat och ee mech gefrot, wat heescht verkasematuckelen? An ech hunn dat am LOD nogekuckt. Dat huet e puer Bedeitungen, am Franséischen maltraiter, molester oder bouffer, dévorer. De Coiffer hat mech esou verkasematuckelt, ech hunn erausgesi wéi eng Vulleschäich. Donc le coiffeur a ruiné mes cheveux. Bei der Kläpperei haten se hie schéi verkasematuckelt, donc il a eu des problèmes dans une dispute, on l'a frappé. An da kann et och nach hei heeschen, elo gi mer nach séier e puer Pätt verkasematuckelen, on va vite aller boire quelques Verre. An am Engleschen ass dat dann to botch, to rough up oder to polish off. Wéi gesot, dat fannt der alles am lod.lu. Merci, datt der erëm hei sidd. Jo, Alexandre, erëm an nees, dat si Synonymen. An aus iergendengem Grond ass elo Elektromagnéitesch Stralung um Ecran, super, bon ech kann do net änneren. Jo, also deen Extrait deen ech iech hei haut weisen, dee fannt der och op bonjour.lu slash mp3. Dat ass den Extrait aus der Broschür vun der Gemeng Lëtzebuerg. Fred Le Monégasque, ech hunn dech op rtl héieren. Den James Bond, mee de Jérôme. Gesäis de Fred, du hues alles richteg verstan. Jo, also wéi funktionéiert dat? Also dat ass den Akkusativ, deen ass fir d'Beweegung, Déplacement, an den Dativ, deen ass fir d'Positioun. Dann hu mer hei ech ginn, dat ass e Verb fir Déplacement, je vais, I go, an ech sinn, dat ass dann d'Positioun. Ech gi bei den Dokter, bei d'Doktesch. Firwat ass et bei? Wie weess dat? Firwat ass et bei? Moien Ismael, Evandro Wattier, ech si Brasilianer, dat freet mech, ech si Lëtzebuerger. Et ass eng Persoun, richteg. An dann hutt der ech gi bei den Dokter, bei d'Doktesch, dat ass weiblech, bei de Bäcker, bei d'Bäckesch, bei de Frënd, bei d'Frëndin, bei d'Kand, dat ass sächlech. An déi aner Säit ass dann eben d'Positioun, ech si beim oder bei dem Dokter, bei der Doktesch, beim Bäcker, bei der Bäckesch, beim Frënd, bei der Frëndin, beim Kand. Dat ass de Prinzip. Dann hei hu mer an. Jo, zwou Nationalitéiten, e Lëtzebuerger an e Brasilianer. An Gebaier, richteg! Dat benotze mer bei engem Gebai, un bâtiment. An dann hu mer hei, ech ginn an de Kino, an den Theater, an de Restaurant, an d'Schoul, an d'Apdikt, an d'Kathedral, an d'Bibliothéik, hei hannendrun ass männlech, weiblech, sächlech, an d'Klinik, an d'Schwämm, an d'Stad, an d'Péitruss, dat ass e Floss, an d'Vakanz, an d'Haus, an d'Bett. An dat selwecht dann an der Positioun, ech sinn am oder an dem Kino, am Theater, am Restaurant, an der Schoul, weiblech, an der Apdikt, an der Kathedral, an der Bibliothéik, An der Klinik, an der Schwämm, an der Stad, an der Péitruss, an der Vakanz, am Haus an zum Schluss am Bett. Voilà. Nun hu mer nach eng drëtt Méiglechkeet, dat ass op, jo, Virginia, Péitruss ass kee Gebai, där gitt awer do eran. Där kënnt och soen, ech ginn an d'Mier. Dat ass net ëmmer 100 Prozent logesch, dat ass ebe leider esou. Op, jo, dat ass bei enger Plaz, bei enger Administratioun, eppes wou e Guichet ass. An da muss och erëm oppassen, männlech, weiblech, sächlech, op de Policebüro, op de Flughafen, op de Büro, op de Maart, op de Kierfech. Wësst Der wat dat ass, Kierfech? Keen dee weess wat Kierfech ass? Nee, Cimetière, merci, Cemetery. Op den Training, op d'Bank, op d'Gemeng, op d'Post, op d'Gare, op d'Plëss, dat hu mer jo e puer mol elo gesi gehat, dat ass d'Place d'Armes, op d'Spillplaz, op d'Plage, Der kënnt och soen op de Strand, dat ass männlech, dat ass dat selwecht wéi. Op d'Plage, dat ass e Synonym. Jo, Katja. Firma an oder op? An. Ech ginn an d'Firma eran. Zum Beispill, ech sinn, jo mä dat hänkt dovun of, ech sinn am Cactus, ech sinn, wat fir eng Firma mengs de dann, Batol? Wéi gesot, et ass net ëmmer 100 Prozent logesch. Ech. Ech gi, mir géing, wa Google elo eng Firma ass hei zu Lëtzebuerg, da géinge mer soen, ech fuere moar bei Google an net a Google. Ech gi muer bei, jo, dat ass éischter mat bei, bei enger Firma. An am Restaurant, ech ginn an de Restaurant, mä ausser mir soe elo den Numm vum Restaurant, wann dat eng Persoun ass, dann zum Beispill de Restaurant, Heescht Gilbert, da soe mer, ech gi muer bei de Gilbert iessen, well dat ass dann erëm wéi eng Persoun. Jo, bei ass bei Persounen, also dat ass op. An dann déi aner Säit, dat ass den um, dat ass also d'Positioun, ech sinn um oder op dem Policebüro, um Flughafen, um Büro, um Maart, um Kierfecht, um Training, op der Bank, op der Gemeng, op der Post, op der Gare, op der Plëss, op der Spillplaz, op der Plage, op der Aarbecht. Puh, dat war Theorie. Huet een eng Fro? Eng Liewensmëttelfirma, gëff mer den Numm. Luxlait. Muer ginn ech bei d'Luxlait. Muer fueren ech bei d'Luxlait. Éischter bei. Dat gëtt dann wéi eng Persoun behandelt. Muer fueren ech bei d'Luxair. Muer, jo, dat war, wann, wann d'Firma e Patron, dann ass dat wéi wann, wa mer bei de Patron fueren. Ech gi bei d'Luxlait muer, jo, ech géing esou soen. Ech ka, ech kann net soen, ech ginn an d'Luxlait oder ech ginn op d'Luxlait. Da gëtt den, den Numm vun der Firma, dee gëtt wéi eng Persoun behandelt. Jo, kéint klappen. Mee, mee ech soen awer, muer fueren ech an de Cactus, well dat ass d'Gebai. Do hu mer net méi den Numm vum Patron, mee do ass et d'Gebai. Ech schaffen am Cactus oder ech schaffe fir de Cactus, ech schaffe beim Cactus. Also, dat ass net ëmmer 100 Prozent logesch, he. Jo, ech sinn um Knuedler. Ech ginn op de Knuedler, net op d'Knuedler. Knuedler ass männlech. An dat ass eng, eng Plaz, déi op ass. Also ech weess, dat ass net ëmmer 100 Prozent logesch, mee ech hunn Iech awer elo ganz vill Beispiller ginn, wou funktionéieren. A wann Der déi scho beherrscht, dat ass schonn net schlecht. Maja, dann proposéieren ech, datt mer elo nach e klengen Exercice maachen. Déi, wou bei mir am Cours sinn, déi kennen deen Exercice. Dat ass den X plus d'Syntax. Den X plus d'Syntax. Den X, dee musst Der ausfëllen, dee musst Dir fannen, den X, dee musst Dir fannen. An d'Syntax, Dir musst d'Wierder an déi richteg Reiefolleg setzen. Moie Kaula Kuka. Voilà, 38 Leit, villmools Merci fir de Besuch. Ech schaffen doheem oder ech schaffe vun doheem. Ech schaffen doheem oder der kënnt och soen, ech schaffe vun doheem aus. Ech schaffe vun doheem aus. Domenico, Dir sidd wierklech super. Merci Domenico. Ech weess. Mee déi aner wëssen et net. Nee, déi aner si vill besser. Dat ass souwisou, et ass ëmmer dat selwecht, wat mer soen, hä? Dat steet och an alle Bicher. Mä et ass tatsächlech net einfach fir Iech dat ze verstoen an dann och unzewennen. How to say at concert or bar, Ech ginn an d'Rockhal, ech ginn an e Café. Mä wann de Café en Numm huet, de Proprietär, zum Beispill Ginette, d'Ginette ass d'Proprietärin vum Café, da soe mer, ech gi bei d'Ginette. Da wëssen d'Leit, ah, hien ass do am Café. Telework, na, nach net. Teletravail éischter. Ech schaffe vun doheem aus. Home, ah, dat neit Wuert ass och Homeoffice. Ech maachen Homeoffice. Oder ech sinn am Homeoffice. Jo, dat sinn elo esou Neologismen an do muss een da kucken, wéi sech déi duerchsetzen. Mir hunn zum Beispill, mir soen och, ech maache Covoiturage. Ech war ech och iwwerrascht. Telework nach net. Teletravail, jo, oder Homeoffice. Maja, op der Strooss, ech sinn op der Strooss, jo. Da weisen ech Iech den Exercice, maache mer deen zesummen. Homework, ech maachen Homework, hunn ech elo nach net héieren, he, mee vläicht déi Jonk, ech weess et net. Da kucke mer mol d'Tafel, wat ech Iech do preparéiert hunn. Also, dat ass den Exercice. Do hutt der also, Ech ginn an den Theater, ech sinn an dem Theater oder am. Kann ech soen Teleaarbecht, ech maachen Teleaarbecht. Ech hunn dat nach net héieren. Battle ass prett fir den Exercice. Super. Ech maachen Teletravail, ech mengen et, oder ech maachen, ech sinn am Homeoffice oder ech schaffe vun doheem aus. Bon, also, ech ginn an den Theater, ech sinn an dem Theater oder ech sinn am Theater. Den X, dee ka sinn dem, dar, den, d Apostroph. Dann hutt Der hei dee franséische Saz. An do hutt der den Exercice op Lëtzebuergesch. Ah, ech hat, ah nee, sérieux, sorry, sorry, sorry. Ech hat fir d'éischt hei nach eng Kéier e Récapitulatif gemaach, Positioun Dativ, de Ball ass an dem Auto oder am Auto, de Ball ass an der Këscht, de Ball ass an dem oder am Haus. Moien Alsror, Nibras. Dat ass also d'Positioun. An dann d'Beweegung, Mouvement accusatif, ech geheien de Ball an den Auto, ech geheien de Ball an d'Këscht, ech geheien de Ball an d'Haus. Sou. A wat ebe lo interessant ass, also éischtens emol musst Der erausfannen, ass et Beweegung oder Positioun, männlech, weiblech, sächlech. An Dir gesitt, ech mengen an dësem Exercice schaffen ech just mat der Prepositioun an. Et funktionéiert och mat op a bei a mat all deenen aneren och, alles wat Raumprepositioune sinn. Also, den éischte Saz, wat schreift Der mer dohinner? Eent, wat ass dat? Oh, schreif de ganze Saz, du muss och d'Syntax maachen. Woah, den Alex. Alexander, du bass ze staark! Jo, an dem oder am. De Ball, jo, Bartol. Nee, Nashid Alrim, net d'-Apostroph. 't ass, jo, Katja, et ass eng Positioun. De Ball ass a Keller ass männlech. Da kucke mer hei uewen an der Tabell, Positioun, männlech, an dem oder am. De Ball ass am Keller. Voilà. De Ball ass am Keller. An dann maache mer den zweeten Saz, Numero zwee. Ah, Keller, weess jiddweree wat dat ass, de Keller? Keller? La cave, ja, the basement. Nee, esou ass net gutt. Esou ass besser. Oh, ech weess net wéi. Ech hunn ëmmer Schwieregkeeten, dat richteg anzestellen. Jo, an esou. Okay, sou. De Ball ass am Keller. Jo. Dann Numero zwee. Nee Sarah, net an dem Batol an de, jo. Also d'Verb ass geheien. Ech geheien de Ball an de Keller. Super Alexandre. Also ech geheien de Ball an de Keller, well Keller ass männlech. Ech geheien de Ball an de Keller. Voilà, an den N fält ewech virum K. Moien, Doktor ass a Persoun. Mary! Mary, ech verstinn net wat s du gesot hues. Bass du d'Mary oder bass du d'Schwëster vum Mary? Dokter, jo. Den Numero 3. Jo, probéier de komplette Saz, ass et net esou séier fäerdeg. Net grad esou einfach. Also, wat schreift der beim 3? Et huet awer net jiddferee richteg hei geschriwwen, he? Also, nach eng Kéier d'Erklärung. De Ball ass. Dat ass eng Positioun an Këscht ass weiblech, also ass hei an der Këscht. Voilà. De Ball ass an der Këscht. Richteg. An dann Numero 4. Jo, wie weess et? Also dës Kéier ass erëm Nummer 4. Ech geheien, je jette, dat ass also e Mouvement, de Ball, Këscht ass weiblech, an d'Këscht. Ech geheien de Ball an d'Këscht. Net an der, Domenico. Madina Beim, du bass super, du schaffs och Samschdes. Jo Madina, ech langweile mech total. Ech langweile mech total. Ja, dofir sinn ech ganz frou, datt ech e bëssen däerf hei mat Äech schnëssen, chatten. Bon, dann den Numero 5. Jo, wat maacht der bei 5? Also fir d'éischt ass et Position Mouvement, dann Këscht ass männlech, weiblech, sächlech. Batol, de Ball ass um Këscht, nee, um ass nëmme méiglech bei männlech a sächlech. De Ball ass op der Këscht. Op der Këscht. De Ball ass op der Këscht, jo. Dat war de 6. Dat war de 5, ha? A lo kënnt de 6. Haha. Ah, do feelt eppes. Do feelt e Wuert. Eieiei, Jérôme, hues net opgepasst. Ech geheien de Ball. Also dat Wuert, wat feelt, ass Këscht. Ech geheien de Ball op de Jérôme. Jo, du kanns och esou improviséieren, dat geet och. Ech geheien de Ball op d'Këscht, jo. Ja, effektiv, der kënnt jo do mam X elo maachen, wat der wëllt. Richteg, Anano, ech geheien de Ball op d'Këscht. Op d'Këscht, Amadou, den D Apostroph op d'Këscht. Ass den Numero 6. Nabil, jo, op d'Këscht. An dann den Numero 7. Voilà. Do musst der also erëm oppassen. D'Verb leien, est allongé, is lying, also dat ass d'Positioun. An da gëtt et de Ball läit a Ass et 7, jo. An, nee, freet le Monegask, net an den Haus. Alexandre huet Recht, Gisèle och. Nee, Iva, jo, Fred, lo ass richteg. Also, dat ass de 7. De Ball läit an dem Haus. Am oder an dem Haus. Voilà. An dann, mir maachen der 10, et sinn der 10, jo. Den Numero 8. 8. Also, wat hu mer dann do? Ech geheien, jeter, to throw, eng Beweegung. Ech geheien de Ball an. Jo, richteg, Fred Le Monégasque, richteg, Batol Helal, Alexandre och, Anano. Nee Gisèle, net an den Haus. Haus ass sächlech, an d'Haus. Nee Nabil, net an der, an d'Haus. Richteg Domenico, richteg Batolhelal. Sarah, richteg. Natalia, Ech geheien de Ball an d'Haus. Jo, dat ass och alles richteg. Dann deen zweetleschten, den Numero 9. De Ball, d'Verb ass läit, also eng Positioun, Haus ass sächlech, De Ball läit De Ball läit nieft Jo, richteg Alexandre. Fred, och richteg. Nee Domenico, net dach. Läit, nee du Bartol, du brauchs hei dir keen an méi ze man, do ass schon nieft, dat ass schon eng Raumprepositioun, do brauch keen an méi ze kommen. Läit nieft dem Haus, Anano, Domenico, Gisèle, Sarah, richteg, de Ball läit nieft dem Haus. An da si mer och scho bal fäerdeg, da kënnt den Numero 10, dee leschte Saz. Also dat ass d'Verb geheien, Bewegung, dann ech geheien de Ball nieft. Jo, Fred, Alexandre, Bartol, Domenico, Nee, also där hutt Recht, mee Anano, dat ass falsch, dat ass net nieft den Haus, nieft d'Haus, jo, ech geheien de Ball nieft d'Haus. Voilà, c'est fini. An dann hu mer hei d'Léisung. Wee wëllt d'Léisung eng Kéier liesen? Da liesen ech et. De Ball ass am Keller oder an dem Keller. Ech geheien de Ball an de Keller. De Ball, de Ball, eieiei, dat kritt zwéin L, do ass et e Bal. De Ball ass an der Këscht. Ech geheien de Ball an d'Këscht. De Ball ass op der Këscht. Ech geheien de Ball op d'Këscht. De Ball läit an dem Haus oder am Haus. Ech geheien de Ball an d'Haus. De Ball läit nieft dem Haus. An nach den 10, Ech geheien de Ball nieft d'Haus. Also emmer oppassen, Mouvement, Position. Voilà. Ass dat elo e bësselche méi kloer? Huet een eng Fro? Ass dat e gudden Exercice oder sot der, nee dat do ass ze langweileg, mir wëlle léiwer iwwer ekonomesch Krisen an der Welt schwätzen? Jo, awer ass schwéier. Jo Alexandre, e Ball mat zwéin L, dat ass Fussball, an e Bal, dat ass fir ze danzen, pour aller danser. Merci Domenico, Nabil, jo ganz kloer, gutt gutt, tiptop. Bah ech muss oppassen he, ech wëll all Dag Videochat maachen, mee ech muss och Material fannen. Bal kann och bedeiten, hien ass bal do, il est presque arrivé, mee dat ass bal mat engem klenge b, almost, he's almost there, jo jo. Bal a ball, dat huet vill Bedeitungen. Et gëtt och op Youtube Material, ech hu selwer esou en Exercice gemaach op mengem Videokanal, Beweegung a Positioun. Ah jo, ech hätt iech dee kéinten uginn, ah maan ech vläicht moar. Wann dir eng, wéi nennt een dat, eng, eng, eng Fro hutt oder eppes ass net ganz kloer oder dir hätt gär ech soll eppes erklären, dann sot mer Bescheed, schéckt mer e Mail an dann kënne mer dat zesummen hei kucken, da preparéieren ech eppes. Voilà, an den Alexandre, ech, Alexandre, mir mussen eng Kéier telefonéieren, he, da kënns de an d'Sendung. Mee ech sinn, gëschter war jo d'Steffi do an d'Tessy war do an de Marco war schonn do a meng Tatta, mee ech sinn einfach Total onzefridde mat der Qualitéit, dat ass esou oldschool, hie filmt säin Handy an du kriss esou schéi Programmer fir den Handy an d'Bild an Co-Host ze maachen, esou wéi beim Zoom, mee ech kréien et einfach net un d'Goen. Sorry. Da maache mer eben nach e bësse mam Handy an ech filmen den Ecran. Iergendswann hunn ech den Trick vläicht eraus. Voilà, et ass schonn 41. Wat heescht insgesamt, au total? Zum Beispill den Auto plus d'Haus kaschten insgesamt eng Millioun Euro, la voiture et la maison coûtent au total un million. Freet Le Monegass, Wéini ass den nächste Videochat? Jo, all Dag. All Dag um 8 Auer. Ech weisen de Programm um Schluss. Ech hunn e Programm, da kënnt der kucken. Ech sinn och elo geschwë fäerdeg, si schonn 42 Minutten. Net méi mat der Kris. Alexandre, Jo, d'Haus kascht just nach 100 Euro. Wat ass den Ënnerscheed tëschent mam a mat? Jo, dat ass d'Fusioun vum der Prepositioun plus den Artikel. Mat dem ass dat selwecht wéi mam. Dat ass dat selwecht. Et ass just, d'Fusioun ass méiglech mam männlechen a mam sächlechen. Am weibleche geet net, do bleift et mat dach. Ech schwätze mat der Fra, ech schwätze mam Robert, ech schwätze mam Kand, dat ass ëmmer mam, mee soubal wéi et eng Fra ass, ech schwätze mat der Madamm Schmit. Mee oppassen, déi weiblech Virnimm, déi si sächlech, ha? Ech schwätze mam Brigitte, les prénoms féminins sont neutres. Ah, dat ass einfach komplizéiert. Nabil seet, ech schwätze léiwer wéi schreiwen. Jo, dat geet nëmme mat, wéi heescht et, Zoom. Da muss ech kucken, dass ech dat installéieren an dass dat iergendswéi klappt. Ismael freet, Sinn d'Klassen all Woch? All Dag. Ech probéieren all Dag, wann d'Technik et geet, wann et mat der Gesondheet klappt. Sächlech mam, weiblech mat dach, männlech mam. Voilà, sou ass et. Bon, wat hunn ech iech nach preparéiert op der Tafel? Jo, de Youtube Video Chat, wann der wëllt matmaachen, dat ass hei ënne riets, musst der einfach antippen den Text. De Youtube am Replay kënnt der och kucke mam Chat, do musst der hei just All messages are visible uklicken. An dann och wann der wëllt op dem Handy mam Youtube Live Chat matmaachen, da musst der hei Live Chat uklicken. Voilà, da kritt der och alles nach eng Kéier. Dat ass déi Zoom.us. Do muss ech kucken, dass ech dat iergends wou installéieren an da kontaktéieren ech iech, dass mer och mol eng Kéier domadder schaffen. An hei si meng Videoen, mäi Kanal luxdico slash videos. Dir hutt mech jo elo erëm fonnt. Ech maache lauter Tester, mee et funktionéiert einfach net. Just mam Handy funktionéiert. A wann dir eemol wëllt am Videochat matmaachen, schéckt mer är E-Mail-Adress an dann teste mer dat via Facetime oder Facebook, dat ass egal. Wichteg Linken, bonjour.lu. Déi Broschür, bonjour.lu slash mp3, do fannt der, Merci Fred, do fannt der, Ah, ech kréien hei eng SMS, fir Zoom kann ech hëllefen, dat ass eng super Applikatioun. Ok, ech ruffen un. Exercice.lu, Quizlet, LOD, de lëtzebuergesche Wikipedia, dat ass meng E-Mail-Adress, facebook.com slash lulling, Twitter, YouTube. Merci, datt der esou gutt matgemaach hutt. Hei ass de Programm fir den nächste Videochat. Also all Dag um 8 Auer. An hei ass den Niveau. An Freides och elo um 8 Auer, he? Ech wënschen iech ëmmer Gesondheet. Merci gläichfalls Batol. Nach e schéinen Owend Fred. Gär geschitt Äddi Casajar. Schéine Weekend Nabil. Merci fir alles, du bass sympathesch. Nabil, dat ass léif, merci. A moar ass dann och erëm e Workshop oder en Atelier. Passt op iech op, bleift doheem, bis hoffentlech geschwënn. Wat schreift der dann nach Schéins? Äddi, bleift gesond. Merci gläichfalls Gisèle. Schéin Nuecht. Bonne nuit a good night. Faleiros Lux, villmools Merci. Gär geschitt. Schéinen Owend. Kuckt mäin rtl Interview op Youtube. Dauert 8 Minutten. War witzeg. Gutt Nuecht. Au revoir Eugenia. Merci bis muer. Au revoir Sarah. Au revoir Amar. Äddi Kaula Kuka, schlof gutt. Ech probéieren. Ech sinn e bëssen hongereg. De Frigo ass, de Frigo gëtt ëmmer méi eidel. Äddi Fanny. Ok, also maacht et gutt, bleift doheem. Bis geschwënn. Au revoir.